Ég heiti Sigga Dögg og ég kynfræðingur og ég vinn við kynfræðslu og skrifa bækur kynlíf og ástina og sambönd. Og það bara mitt aðalstarf, það að flytja þessa fyrirlestra og svo að skrifa. Og hvað mun að gera þetta lengi? Ég búin að gera þetta í 10 ára næsta ári. 2010 fór ég svona formlega af stað og hérna, og þetta bara búið að vaksa meira og meir á hverju einasta ári. Þannig að þetta alltaf búið að stækka og stækka og stækka og ég gaf út fyrstu bókinu mér 2014 en var að skrifa fyrir blöðin áður. Og ég eiginlega álpaðist út í fyrirlestrana, mér varst það ógislega skemmtlegt, ég sá það alveg fyrir mér í framtíðinni, en svo einhvern veginn byrjuði mitt bara fyrirspyrnum að rigna inn af því að þörfin var svo gífurleg, eins og þú bara finnur með þitt. Og þá var maður svona, ha, býtu, nei, það eru svo margir í þessu, svo bara, nei, ok, það eiginlega engin í þessu. Ertu ekki bara einu af hvað, maður getur talað á einni eða annarri höndinni, hversu margir eru í að fara svona sér á eigin vegum með fyrirlestra? Jú, við erum nokkur en við erum samt einmitt ekki saman en ég hef oft velt í fyrir mér hvort að við ættum ekki að reyna saman eitt aðeins að ég held að það er svo mikill bæði náttúrulega sparnar í ferðakostnaði en líka bara stuðningur í að hafa eitthvað svona öruggan hópa sem að geta talað málin sem koma upp og deilt og fengi ráð, bara kom þetta upp hjá þér, já ok, hvernig hefur brugðist við þessu, þannig að ég alveg með þann draum, sko. Ég var alveg til að sjá þannig, það gerast, sko. En það fólk eru ekki mjög langlíft í þessu, ef ég alveg var hreinskilin. Þannig að hérna, eins og viðmóti sem ég fæ oft frá skólinum, þá segja þau, já, ef þú verður í þessu á næsta ári, þú veistu, tala alltaf eins og þessi svona einsás átaksverkefni. Og svo þegar maður ennþá í þessu þá alveg, já, heyrðu, þú bara ennþá, hér, eitthvað svona hérna. Þannig að ég held að það sé líka, fólk er svona vart um sig, hversu lengi þetta lifir, eða skilur þannig. Af hverju heldur að fólk sé svona stutt í þessu, eða endur svona stutt? Það hendar ekki öllum að ferðast út á landsbyrðinni. Ég meina, ég var til dæmis tók Austurland, ákveðan hluta á Austurlandi daginn og ég keyrði á Vopnafjörð fyrir 2 fyrirlestra. Það þýtti að ég var ein í bíl í 4 klukkustundir að rúnta fyrir 2 fyrirlestra. Það ekki allir sem gera þetta. Og ekki allir sem finnst þetta að borga sig, þetta fjarvera frá heimili og öðru. En það bara vill svo vel að þetta henda mér rosa vel. Mér finnst þetta frábært. En ég hef heyrt það frá öðrum bara nei, ég færi ekkert á land, mér finnst þetta vesen, mér finnst ekki taka því og eitthvað svona. Men mér finnst það svona, eitt besti kosturinn við vinnuna bara, ég fann að það ekki landi okkar ótrúlega vel og maður einhvern veginn fer öðru sinni í menninguna að vera bara eitthvað svona, já, og hvað að gangi hér og, veist, maður kynnist Íslandi svo ólíkt einhvern veginn. Á hverju fórstu því kynfræði til að byrja með? Ég hef bara alltaf verið ótrúlega hispislaus og opin og einhvern veginn ótrúlega forvitin þetta og bara sérstaklega þegar ég svona fór að tengja þetta allt saman svona þegar maður rúlingur okkar að þá fannst mér þetta bara svona þetta bara eins og þú veist að fá þér vatnssopa núna ég bara, vá, við erum bara öll í þessu pakka við erum bara öll að pæla í þessu en það enginn að tala þetta þannig þetta var eitthvað neginn svona stið líka mátulega svona einhverja töfraþrá svona Harry Potter þrá þannig ég fekk svona eitthvað, oh my god, þetta er eitthvað sem allir gera en enginn má tala um þú veist, þetta bara eitthvað svona galdra sem eitthvað svona falið en allir vita af þannig ég held að þetta hafi verið eitthvað svona leyni samfélag sem ég hafi verið mjög spennti að tilheyra en svo fannst mér þetta líka bara svo skemmtilegt og magnað og þess vegna fannst mér líka svo skrítið hvað fólk burðaðist með þetta og allar reglurnar í kringum þetta og hérna og ég held bara að þetta var aldrei vafist fyrir mér og ég bara eins og fólk dregst að þú veist fótbolta sem kannski hef aldrei almennilega náð fólk bara lögudagur ég ætla að horfa 90 mínútur á fótbolta og það geggjað ég var bara pínu þannig með annað skilurðu og bara blað í bókum og lesa tímarit og var ekki internet skilurðu þannig ég var bara eitthvað vá vissir þú og fólk bara eitthvað Einu sem var sko sér að tala um þetta þannig sé opinskátt. Já, og var bara eitthvað svona mega peppuð í þessu og var óslega og fann bara á umhverfinu hvað þetta var alltaf óþægilegt, veistu, í háskólanum og í menntaskóla og eitthvað svona. Og svo þurfti að í alvörinu bara þegar ég fattaði að maður mætti vinna við þetta, þú veistu, þegar ég fattaði að það væri farfugur til að vinna við þetta, þá var það bara eitthvað svona, já, ég ætla að hætti vinnunni á morgun, flytja til útlanda, og ég ætla að gera þetta og ég man bara svona þú veist ég var bara svo geggja spennt að byrja fyrsta daginn í mínum skólanum og bara hvernig eru bekkjafélagarnir mínir hvernig eru kennararnir mínir og ég man eftir út af þú veist þetta var náttúrulega þú veist þau eru með þetta masters program var búið að vera nokkur ár að fara inn á bókasafnið og þau voru búin að láta kaupa inn svo mikið af bókum þá held ég að koma með 30 bækur heim og ég var bara með svona fangi fullt af því að bara þrega allar bækurnar þú veist maður fer upp á þjóðbóklu 5 bækur eða eitthvað svona Ég er bara, nei, ég náði ekki svona að taka allar, það eru bara fleiri, ég þarf bara marga daga, þú veist, þannig að þá opnaðist líka fyrir mann nýr heimur að fá bara
Þannig geggja frelsi til að tala kynlíf frá öllum mögulegum hliðum í algjöru fordómaleysi og fá að vera ótrúlega forvitin aðra og veist, að læra svona mikið. Þetta var bara svona, veist, okkur einasta degi kom ég alveg heim úr skólanum bara Oh my god, veistu hvað gerast í dag, bara hér. Og ef við heittust bekkjafélagarnir, þá vorum við bara að ræða þetta. Og við fundum svo mikið frelsi í því að við erum bara vá, við erum aldrei fengið þetta pláss til að fá að ræða þetta. Þannig að það var held ég rosa og var líka gott að komast held ég svolítið frá Íslandi með það sko í bara allt aðrar samræður og eitthvað. Og svo fyndið, ég með svona eitt hliðarverkefni, ég ætla að gera svona massíft listaverk nema svo, og mér vantaði klámblöð til þess, gömul klámblöð og ég setti bara á Facebook, þetta bara númer 2. Setti á Facebook bara eftir gömul klámblöð sem þú voru að henda, ekki henda þeim, sendi mér þau í póstkröfu ef þú nennir. Og ég fór bara að fá alls konar skilaboð og ég fór að fyrir að keira landið að pikka upp klámblöð, ég ekki grínast, svo dýrt að senda í pósti, skilum svo þungt. Og þetta rókslega mikið blekt og blátt, ég vildi sérstaklega blekt og blátt, en ég var til í að taka öll hennur. Og ég fór að skoða blekt og blátt, ég er bara í sjokki yfir hvernig blekt og blátt var og hvernig tala var kynlíf á Íslandi, bara svona, ég var að segja, 99-2005. Þetta bara allt öðru sem við tölum kynlíf í dag og við bara, það svo mikið sýnt og ég meira samast á tími internet sem ég fann að ég var alveg Það bara eitthvað allsbyrði sjóminn á Dalvík hérna og það í alveg allsbyrði sjóminn á Dalvík undir fullu nafni eitthvað gamna sér í fristihúsinu og þeir heita eitthvað dulafullir drjólar á Dalvík og ég bara, nei, og ég fann að ég roðna og ég bara Oh my god, þetta gæti enda á Facebooku þeirra og ég var geðvegt svona, oh my god, ég var að fela þessi blöð. Þú veist, ég var bara svona, ég get ekki fara eitthvað að klippa þetta, þetta eru bara sögulega minjar Ísland. Veist, og ég var að blaða því sem ég fann að ég fór bara hjá mér og ég bara, hvað það gerast? Þetta eru bara allir undir nafni, svo ekki fyrirspurt frá einni konu, hún bara, hæ, herri, ég í henni tölublaði, ef þú átt að vera svo til að fá það og ég eitthvað fyrir gegnum all tölublaði, ég finn þig ekki eitthvað. Ok, þannig að starfið fem af hann, svona. Guð minn almáttur. Í ólíkar áttir, þú veist. Hvernig fannst þér, fólk tala eins og voru tala hvað, 10 ár síðan eða eitthvað svo leis? Já, 10-15. Já, hvernig fannst þér svona, bara þú lítið tilbaka, finnst þér margt hafa breyst á þessum árum? Bara var kannski, voru hlutinu meira tabú þá, hvernig upplifið þú þetta? Nei, nefnilega, það voru aðrir hlutir tabú. Það eiginlega kannski málið, það voru hérna, Það var bara önnur umræð og við erum búin að tala ég búin að tala það rosa mikið við kynfræðinga á Norðurlöndunum að því við erum alltaf tengjum þeim svolítið og við erum alveg að finna svona, veist, þessir, svolítið að tala með þessir íhaldsömi vindar frá Ameríku þeir eru alveg búin að hafa mikil áhrif yfir Evrópu líka yfir Norðurlöndunum við sjáum það bara með hægri flokkum og svona þannig ýmislegt sem að verða aftur tabú sem varða ekki, sem þótti mjög eðlilegt og náttúrulegt sem allt er búið að kynvæða og gera eitthvað svona fela skömm þannig við sjáum allt í hennu afturhvarf En svo sáum við fram og við með rosa margt og svo finna þessu margir núna sem hann alltaf fyrir sér af hverju unga fólk eru stund að minna kynlíf og það allir að pæla í þessu. Og það sem finna þá, þegar maður að pæla já, þú veist, sjáðu hvað kvenréttinda baráttan búin að áorka. Við sættum okkur bara ekkert lengur kannski við leiðilegt og lélegt kynlíf. Við erum farin að gera kröfur og það svona stundum við minna kynlíf af því við erum ekki lengur bara í þjónustuhlutverki. Sama kannski fólk líka tala fjölda skilnaða að það sé einhvern veginn, það eru svo margir að skilja í dag eins og það sé ótrúlega slæmt. Frekar þetta bara þannig að fólk ekki einmitt að sætta sig við sama skítun og áður fyrr. Nei og fólk bara, að bara vill ákveðna hluti fyrir sig í lífinu og í dag þetta ekki lengur samfélagsleg skömm að skilja. Það eru margir sem styðja þig og þú getur gert þetta ein en fyrir ekkert svo margum árum þá var svo skömm að vera einstæð móðir og þú áttir að vera með kall, hvað var að þér eða þú varst ekki með kall og átti ekki að vera ein, konur eða ekki að vera einar en í dag allt annað, bara allt annar hópur einhvern veginn í gangi og þannig að mér finnst þess að þið verum að tala kynlíf að þau eru alltaf að taka þetta í svo stórum ring og bara jafnvel ennþá stærri ring til að skilja það sem að gera í dag þá þurfum alltaf að líta tilbaka og vera bara ok, hvaðan kom þetta, hvað að stýra þessu og hvað breytti. Þú veist, eins og til dæmis, ég meina árið, ég var skoða nætt, blekt og blátt, frá 2001. 2001 þá var internettenging mjög hæg. Þú veist, að downloada mynd tók langan tíma og þú verður að hafa mikla þolinmæði og hún svona Já, við getum ekki eins og farið í þann tíma. Ég veist, ég verið brjálið það 3G á símanum minn, þá bara, þetta ekki Ísland eða? Hver gangi? Það brjálið. Og ég var með að skoða þessi blöð. Og þar voru bara, eins og við, að því var aftur að tala klamvæta líkama og svona, og þar voru bara hárlösa píkur og allt sýnt og allt opið og ég var bara, þú veist, þannig við meðum ekki gleyma að internetið, það er ekki allt, þú veist, nútími byggðist ekki á internetinu.
við höfum alltaf verið forvitin líkama en það líka spurning hvernig við tölum líkamana og hvernig þeir hafa þróast mest meira rými núna fyrir fjölbreyttari líkama en samt finnst mér á stundum eins og það sé veist, já, þú mátt vera með líkama eins og þú vilt en það best ef þú ert svona sporty það núna inn eða þú veist eitthvað neinn þannig að það svo skrítið hvernig alltaf umræðan og maður alltaf vera eitthvað ná tónnum með hvert hún fer Já, hvað passar akkurat núna? Hvað hot akkurat núna? Já, einmitt og mitt, hvað hot akkurat núna? Eins og þetta með bara ok, hverjar náðu því að við viljum fá fullnæðingu? Þeir eru búin að skilja það en þá fór okkar fullnæðingar snúst þá Já og þeirra framistu og þeir eru alltaf ánægðir sjálfsög af því að þeir létu okkur fá það þannig að maður heyrir raðfullnæðingar skört og alls konar einhvern veginn allt til að staðfesta yep. og þá var maður alveg nei þetta nei og maður sé líka hvernig maður á líka bara hvernig konur eiga að lúkka eins og til dæmis í klámu þá alltaf að vera rosalega massíft og stórt og mikið af þessu einhvern veginn þannig að það bara já hversu mikil pressa svolítið bara í kringum þetta allt saman já og ég held að hún hefur þannig að það kannski kom með Það kom með því að við gerðum meiri kröfur, þá einhvern veginn jókst kannski aðeins pressan af því þeir vildu líka fara, og maður verður að tala þetta svona, að þeir vildu líka þá fara einhvern veginn standa sig í stikkinu og performera og þeir eru mitt á kannski að horfa á okkur sem þeir svona hugsa, herrbyrði þess svona svolítið flott, hann lúkka hann svolítið með hann að gera þetta, hvernig á ég að lúkka? Men við vorum kannski bara fyrir, veist, 15 árum, vorum við bara að fara heim saman, full af djaminu, Fólk var bara hlunkast undir sæng og það var engin eitthvað svona til lúkka ég núna vel. Í þessari stellingu. Já, í þessari, svona, já. Svona. Það var meira kannski svona að þú varst eitthvað svona, æ, ég veit hvað fyrir að byrja að storma mér eða ég með bumbu eða eitthvað. En þú varst eitthvað svona, ég það tóna magan og ef ég lyfti mér svona eitthvað. Einmitt, þú veist, ef ég stend svona. Já, þú varst meira bara eitthvað svona, já, þetta sem við gerum. Einmitt. Þetta eitthvað frekar einmitt að snúast það heldur en einhver fullt af aukaatriðum. Já, ég reyndar ekki hrifin af, mér sýnist að hafa minkað. Já, ég held að minka þetta með að fara sauðdrukkin heim á djamminu saman. Mér finnst þess að það sé að minka, ég hef ekki tölur það, en það bara eitthvað svona tilfinningi umræðinni, finnst mér. En samt, þú veist, ég á mig stelpi í partí daginn, eða sem ég var að vinna og hún kemur og dreymir af sér svo hún bara, ég þarf að tala við, bara þú er svo alvarlegt, sko. Og ég eitthvað, oh my god, henni kemur eitthvað bomba. Og við förum tvern í eldhús og hún bara, svona er bara staðan. Ég get ekki fengið henni að nauta með snípin. Og ég alveg, já. Ástand. Ég bara, til að hafa ekki með að fá fullnæðingar. Einmitt. Bara ég stolt að þér. Bara, ég eitthvað, hvað vandamálið? Það vandamálið. Og ég eitthvað, og þá fórum við bara ekki að gegn líffræði píkunar og svona. En ég sagði, útskýrur mig af hverju þetta vandamál. Hún bara, að því ég fer heim með gaurum og þeir eru brjálaðir. Og þeir taka bara eitthvað, er ég ekki nóg fyrir þig? Og ég eitthvað, hei, þú ert bara að gera svona, Alda Karin, þú ert ekki nóg elskan. Ég þarf meira. Sorry. Bara, er ég ekki nóg fyrir þig? Nei, nautaði fucking snípin, vorstu ekki að gera það? Þá þarf ég að gera það. Einmitt. Einhver þarf að gera það. Einmitt. Þannig að hún var bara eitthvað ógæslega panikur yfir því að þeir voru svo reiðir út í hana. Og ég segi, ok, þetta er svo alltaf að gera. Næstu fyrir djamið og hittir okkur sætan gaur sem þú ert eitthvað svona tilbúin að taka með þér heim. Þá segir við hann á barnum bara, heyriskan, ég þarf að nauta snípin til að fá það, vorstu ekki til í það, þá getum við ekki fyrir heim saman. Vil bara, þú veitir þetta ánum fyrir lengra. Hún eitthvað, oh my god. Og ég bara segi það, ég eitthvað, já, þú mátt hann, kasta þessu fram. Svo hann eitthvað, ég að flytta til útlanda, ég eitthvað, já, snarar þessu bara eitthvað það tungumál. Svo flyttur, hjálpar mér. Nei, en þetta er líka ógæslega merkilegt. Já. Veistu ekki? Ég held að þetta sé líka, af því að, þú veist, við fáum bara spurningar reglulega til okkar á meilun okkar. Mm-hmm. Og oft bara var endið einmitt sjálfsfrón stelpna. Að yes. Þær áttar sig oft ekki á því einmitt að flestar píkur þurfi örfin og snípin til að fá fullnæðingu og segjast ekki geta fengið fullnæðingu og þá kannski bara okkur, hvernig eru það að stunda sjálfsfrón? Mm-hmm. Eru þið bara að gera það sem þið haldið að eigi vera gott fyrir ykkur eða eru þið að prófa okkur áfram að finna út úr því hvað ykkur finnst gott? Að þetta fer líka dýpra sko, þegar maður segir þetta og það bara ég búin að prófa að nutta hennar snýp að færa alveg svona leikur pyrringin í gegnum þumalfingurinn hann á bara ég búin að prófa, þessi snýpir bara drast og þá maður bakkar maður ennþá lengra og segir okkur, hvað ertu að hugsa? Ef þú ert bara að þrykkja á honum eins og þú sért í einhverju, þetta sé eitthvað app sem þú að fara upp og niður og til hægri en þú ert ókslega pyrruð og þú ert eitthvað, nú ætla ég að fá það, ja, koma svo, klára með það, þá mjög ólíklegt að þú fáir það, hugarástandi skiptir öllu máli, þannig að þegar maður að segja þetta við fólkið, er ekki bara þessi tækni, hvar er hugurinn þinn, ef hann fylgir ekki, glemdu þessu. Já, einmitt. Og við tengjum það við svo margt annað, en það svo, í kynlífinu, þá erum við svo vön að vera einhvern veginn aftengt. Eða fara frá því eða ekki að njóta þess, við förum ekki með hugann inn í það, við erum eitthvað svona ókennur ég gerð þetta, þá ætlum ég hann svo stíga til hliðar, þegar maður er alveg nei, þú voru að stíga inn í þetta. Mm-hmm. En þá held ég að sé út af því að kynlífsvilla margra, sérstaklega kvenna, er ekki fyrst með sjálfu sér, heldur með einhverjum öðrum og þá oft á tíðum er svo kynlífsvilla mjög
leiðileg og lítið gefandi og lítið uppörvandi og ekki þig. Af því að mannskir sem með líka bara að fikra sig kannski áfram og veit ekkert. Mm-hmm. Þú veist, maður getur ekki sett sjálfan sig á hina mannskina og vera bara, herði, ja, kenn þú mér mig? Mm-hmm. Og þú veist, þú líka vitum mig. Algjörlega. Ég rosalega forvitin að vita sig að bara af því að eins og segir, þegar þú varst að byrja í þessu, það var ekkert margir kassi sem töluðu svona opinskátt kynlíf og erurinn ekki ennþá í dag, 2019, sem að margir rosalega opinskátt að ræða kynlíf, nema kannski minni hópar hendilega sína milli, en ég bara svolítið forvitin kannski að vita bara svona hvernig viðmótu þú fengi fyrir það að vera kona sem að ræða kynlíf. Þetta ekki oft svolítið bara klámvætt? Hefur þú lent í því oft? Ég held alltaf að spyrja hversu mörgum ég hefði verið með. Hvort mér svo mörgum síður. Eða hvort að þeir sem ég hefði stundar kynlíf með eru opinskáir í að tala kynlíf. Já, alls ekki. Alls ekki. Það var næsta spurning. ég fengi alls konar viðmót, sko, og ég get alveg sagt að ég er með rosa stuðningshóp kvenna. Ég finn það, ég finn massívan meðbyr frá konum. Þær eru bara, yeah, go girl, bara hér. Frá körlum, frá yngri kallmönnum. Ég var að segja karlmönnum kannski, ég var að segja 20 til 30 ára kannski eitthvað starf þýbílnu, finn ég líka massíma stuðning og þeir eru bara eitthvað, ég svo til í þetta. Bara mig langar svo að vera góður maður og standa mig vel og gera þetta fallega og almennlega og svona. Svona eru svona nokkri karlmenn sem ég fer mjög í taugarnar á og þeim finnst ég mjög óþægileg. Og ég meina, ég fer í taugarnar fullt af fólki og ég mjög meðvitið það. En það svona, þeir, finnst mér þeir reyna svona að þetta eitthvað brandara, að þú lítur nú að getur tekið við ymsu, þú lítur að fíla hann stóran, þú getur eiginlega að gefa hann góðan, þú ert nú búin að lenda í einum og tveimur, eitthvað svona. En þá tek ég það eiginlega bara og ég bara svona hugsa þetta svolítið eins og kannski, ég ætla ekki að segja fjárhættisspil, en þetta samt svona, þú veist, og þú veist að sýna mér höndina þeirna, því ég ætla ég að trompa þessa hönd með öllum mínum spilum, þannig ef hann segja að þú hann fengi einn eða tvo, ég sagði einn eða tvo, byttu fyrir öll fótboltaliðu á Suðvesturhorninu. Ó, handboltinn, ég vinn í því. Það bara, jæja, veistu, ég hef ekki svar við þessu. Nei, veistu, það bara, ég ætla að taka þetta alla leið. Fílan stóran, já, ég mældi hann daginn. Hún 23 cm og dýft, það bara, hvað meinar hún mældi hann daginn? Þú veist, bara svaraði svona algjörlega og þá kemur svona bara, djús kjaftur á þér. Og ég segi, já, djús kjaftur á þér. Nákvæmlega, djús er jafnum með þig. Og ég er alltaf að segja þetta stelpur, svaraði fyrir ykkur stelpur. Það er ekki hættulegt. Takið pláss og svarið fyrir ykkur, stelpi segið þetta eftir í skólanum, það bara nei, ég gæti ekki svarað svona. Mm-hmm. En það finnst það óþægilegt. Það vera dónaleg, ókurteis. Það bara svolítið staða núna. Ég sko, þegar við spjöllum saman síðast, við vorum með live inn á Fávot Instagraminu fyrir hvað, tveimur mánuðum síðan eða eitthvað, bókar tíminn líður. Já, það var dimmt. Já, okkar lengra síðan örugglega. Þá hérna, ég talar þetta við mig, ég var að spyrja þau muninn á því þegar þú tala við stelpuhópa eða strákahópa í grunnskólum og þú sagði mér að vera rosalega mikill munur og það komir ekkert á óvart en eftir að hafa verið núna síðustu tvo mánuði með fyrirlestra mm-hmm. sjálf að tala við krakka sem aldri þá finnum maður bara svo mikinn mun á því hversu mikið pláss strákarnir og stelpurnar vilja taka mm-hmm. og það bara svolítið staðan að stelpur ekki að þora að taka pláss. Það þorði ekki þegar ég var úlingur, þegar þú varst úlingur og ennþá í dag, 2019, þá finnum maður þetta, það einhvern veginn þessi svo frek eða þessi svo athyglisjúk eða stjórnsum. Athyglisjúk, emitt. Já, wow. Hefur heyrt það? Kannski. Kannski einu sinni eða tvisvar. Þetta ótrúlegt. Mér finnst það ótrúlegt, þannig einmitt, ég mjög glöð með að hún nefndir þetta, bara að hvetja stelpur sama hvar það að við megum svara fyrir okkur og ef okkur ætlar að kalla okkur tussur, þá það bara þannig. Já. Þú veist, þá fólk sættir sig við það að við höfum pláss og frelsi til að svara fyrir okkur og ekki láta bjóða okkur hvað sem að þá mm-hmm. bara, þú veist, þá munum við bara góla fram að því, þá getur fólk sættir sig við það. Nei, algjörlega, og líka sko. Einmitt þetta bara á þessum ekki tussa Hvað næst? Já, þetta basically bara, já, takk fyrir það. Já. Hvað skemmtun? Nákvæmlega. Þú veist, að taka líka valdið svolítið til baka. Mm-hmm. Og þessum konur eiginlega hafa verið að gera núna rosalega sterkt síðustu ár. Fríðin Ippul, Me Too, mm-hmm. allar þessar einhvern veginn herferðir, þetta bara heyrðu, og bara núna fyrir nokkrum dögum Bella Thorne-málið, að hún byrti, hún var hótað að, mm-hmm. að einstaklingi sem að braust inn í símann hennar að
nektarmyndum af henni yrði dreift. Mm-hmm. En hún sagði bara, heyrðu, veistu, ég ætla bara að vera undan þér og birti þær sjálf. Mm-hmm. Og litla drustu skömmin sem hún búin að fá á sig fyrir það í fyrsta lega að tekið af sér nektarmyndir. Mm-hmm. Bara eru þið að fokking grínast? En mér líka, ég var að segja, mér hef fundist umræðan alla nektarmyndir soldi einkennst af því bara að djöldi fólk heimst að taka sér nektarmynd og ég fæ alltaf bara, Já. Lætur þetta bara út þér, þetta tjáningamáti, þetta líkamið, þú mátt deil honum. Og það eru margir, bara líka einn á Íslandi, sem ég viðtölum hafa sagt þetta, ég aldrei svo heimskur, eða svo heimst, eða fólk vitlaust, eða veit fólki, þetta ótrúlega fordæmandi, og maður bara heyrðu, halló, við erum algjörlega villigötu. Mm-hmm. Þú veist þannig að drustuska með lifir, ótrúlega góðu lífi, hún bara færist alltaf einhvern veginn í nýjan búning. Mm-hmm. Já, og allar þessar líka herferðir, þetta snýst það að, sko, Við megum fá að ákveða sjálf eða sjálfar hvenar við erum kynferðislegar eða hvenar líkaminn okkur kynferðislegur og hvenar við erum kynverur. Þetta ekki til að þvinga stelpur til að vera það alltaf eða aldrei, heldur bara við fáum valið okkar líkama sjálfar. En þetta líka þarna, ef þú fer í söguna og ef þú spólar til baka og hugsa hvernig búið að tala konur og hvernig búið að stjórna konum 1950, 60, 70, 80, 90 allt þetta. Þegar það verið að tala hvernig við eigum að klæða okkur og bera okkur fram fyrir aðra, það er ekki gaman að horfa á hana eða skilur mig, vertu nú svolítið sæti eða vertu svolítið farað, já, brostu, taktu þig eins til, vertu í brjóstaldra svo að brjóstin séu fallegri í formu. Allt þetta, þú veist, farði megrun eða þú værir aðeins grennri eða þú værir aðeins svona eða þú værir aðeins hitt. Þetta spilar allt inn í þetta, allar inn í allar þessu hugsanir og ég hef oft sagt það og ég man ekki alveg hvað við sagðum seinast, við sagðum svolítið margt. Mm-hmm. En ég hef oft hugsað þetta og ég var að tala þetta bara á fundi í morgun. Ég sagði, og við erum að pæla í einu, sko, þegar þú ert kona, þá byrjar dagurinn, byrjar á ákvörðuninni að vera kona. Dagurinn byrjar þannig, nærföt, fötin yfir það, svo heldur ákvörðunin áfram þegar farin á klósett og tekur þið til hvernig konast í dag, hversu mikil kona. Mm-hmm. Ég sagði, og svo heldur ákvörðunin áfram með þegar kemur hann í eld og svo taka ákvörðunin morgunmatinn, hversu mikil kona ertu og hvernig lítur dagurinn út. Þannig að þú veist, svo horfum maður kannski á kallmenn og þeir, ég er ekki að segja þess ekki beittir neinum pressum, þeir eru beittir alls konar pressum, en þeir eru ekki beittir þessum pressum. Mm-hmm. Þeirra dagur byrja oft þannig að þeir eru bara, er ég að fara formlegt eða kasuált? Þeir eru ekki byrja nærbuxnafar. Já, ætti ég að vera í aðhaldsbróka þegar annars ég spurður hvort ég sé að já, þá get ég ekki borðið jafn mikið, mér mun mjög liða illa, ég að fara að sita mikið í dag þannig að aðhaldsbrókin mun skerast inn. Þetta er ekki. Nei. Og að segja að konur geti sé ekki góður í hugareikningi, þá eru bara ekki að tala við konu og hvernig hún lifir sín degi, sko, í alvörunni. Og þetta kannski líka detail sem maður áttar sig ekkit endilega á að maður er í raun og veru að spá í allan daginn, alla daga. Meip. Þú veist, eins og ég bara með brjóstahaldana, þú veist, eru brjósti mín við hæfi í dag eða ekki, mm-hmm. til dæmis, og í hvaða aðstæður ég að fara, hvenær ég í viðeigandi og hvenær ég ekki viðeigandi, að því að konur eru mjög fljótt taldar dónalegar eða óviðeigandi, en strákar aftur á móti kannski ekki jafn mikið, eins og við réttum síðast þegar við tölum saman, bara með það að vera einhvern veginn að klóra sér í klofinu, mm-hmm. hvað þeir strákar hafa miklu meira rými til að gera það heldur en til dæmis stelpur, bara það, sko. Algjörlega. Þannig já, þetta er mjög áhugavert. Og ég meina, ég hef aldrei átt samræður við kallmenn, eða svona, þú veist, jú, kannski við makanmann sem er mikið með því að maður svona alveg klestur upp ykkort annað eitthvað, en ég hef átt mjög reglulega samræður við allar mínar kvenn vinkonur, og það sem ég hef spurt þær og þær hafa spurt mig, er svitalykt af mér. Já. Og ég hef bara mjög oft umgengist kallmenn sem er bara mikil svitalykt af og þeir eru ekkert eitthvað og þeir eru ekkert eitthvað svona heyrðu sorry ég veit að það er svitalykt af mér þeir eru ekki að spyrja vini sína er svitalykt af mér en mér finnst þið svo mjög oft konur eru svona sorry ég lykt af finnur lykt af mér og við erum með ilvatn í töskunni og auka svitaldeyðir Ert þú með ilvatn sem ég má fá hjá þér og við erum í öllum þessu pakka þannig við erum svo mikla löggur við erum alltaf á monitor okkar og bara og skanna líkamann líður mér illengstar hvað er staðan á þessu já ég þyrst var meir ræktina því ég aum þarna eða þú veist þannig við erum bara þetta svo mikið álag þetta bara klósettinn og djamminu hjá stelpum ertu með sólapúður já bara erum við djamminu Þú veist, en maður tekur þótt í þessu sjálfur og maður eitthvað, jú, ég tók mömmu fullt. Já. Og ég með líka með auka tórtapa og auka dömmynd ef eitthvað pátar. Þú veist. Nókvælega. Úf. Jæja. En þau bara, þau eru ekki gengið í þessum skóm. Nei. Og mann finnst í alvörinu erfitt þegar eins og ég fæ oft alls konar fólk sem maður sendir á mig hérna aðalega karlmenn. Það jafnrétti á Íslandi. Og það jafnrétti og hvað þarf þú feminisma hérna á Íslandi og eitthvað svona. Og það oft svo erfitt að benda samt á þessar hluti. Já.
og ég meina það var erfitt oft að benda á kynferðislegu áreitnina sem maður var að fá senda til sín í formi bara alls konar ógæslegra skilaboða eða óumbeðina kynfaramynda og svona áður en að ég hafði þessa Instagram síðu til að byrta það inn og þá var, það var erfitt að benda á það. Við sjáum þetta bara í könnunum, menna, veist, hvern kennarar koma verr út úr hérna, svona kennaramandi heldur en karlkennarar. Þú veist, við sjáum þetta bara allstaðar, við erum dæmdar harðar. Við þurfum að leggja meira á okkur og við erum gaggrindar meira og við erum gaggrindar öðruvísi eða skoða það í líka fjölmiðlu umræðu og öðru. Þannig að maður verður bara eitthvað svona, oh my god, þetta ofan á allt hitt sem ég búin að vera að setja á mig og svo plús það, þá erum við oft í sambandunum okkar, þá erum við trúnaðamanneskja makans. Þú veist, þannig að við eigum kannski 12 aðra trúnaðamanneskjur sem eru vinkonur okkar, en makin á kannski bara okkur. Þannig að þú veist, þetta svo, hérna, ég var spjall dag, vorum að tala kvennavinnustað. Og þá var að segja að það er alltaf mikið drama hjá kellingum og mikið vesna kvennavinnustöðum. Og þá kom hún með rosa góðan punkt sem ég var að spjalla við. Hún sagði mitt, hún sagði, já, en inn á kvennavinnustöðum, við getum ekki komið heim og kvarta undan vinnun okkar. Af því það ekki hlusta þannig á okkur heima hjá okkur. Við erum það sem tökum við kvörtunum. Þannig að oft líka mikið trúnaðarsamband inn á kvennavinnustöðum af því að við erum að leysa málin þar og við erum líka að fá útrás fyrir öllu sem í gangi heima hjá okkur. Þannig að þetta oft flóknari vinnustaðir út af líka dýnamíkinn er heima fyrir. Þú veist þannig að þetta allir þessir hrærugrautur og þegar fólk eitthvað feminismi, smeminismi og maður alveg, heyrðu, staldraðu bara aðeins Já. Við. Það eru bara til opinberar tölur til dæmis bara launamismun. Já. Þannig að staldra Leina við. Leina mér mikið til á Íslandi, bara, já, ok. Þetta bara til töflu, sko. Konur þurfa bara að vera dugleri, siga mín. Já, það bara máli. Herru, ég tók saman lista af nafnlausum spurningum sem ég fengi á fyrirlestum hjá mér. Og þú benti mér nefnilega mjög sniðu að síðu sem að þá krakkarnir gátu spurt mig að nafnlausum spurningum. Ég tók saman lista því að sko langflestu spurningarnar sem ég fæ nafnlaust frá, þetta eru krakkar 13-15 ára, algengur spurningarnar varða kynlíf. Eða einhverju tengt svona bara kynhegðum þeirra eða annara og ég bara ég veit ekki hvað ég hefði gert Sigga Dögg á þessum fyrirlestrum ef ég hefði ekki ný verið búin að spjalla við þig síðast. Nei alveg, þú kenndi mér svo margt hérna síðast og ég bara ef ég hefði ekki verið búin að ræða við þig, ég veit ekki hverju ég hefði svarað þarna. En ég ætla að tók saman lista af spurningum sem að ég fekk og reyndi að svara eftir bestu getu. En mér langar að fá þig hérna. Til að kannski reyna að fara hans yfir þetta með mér. Okay. Til í það. Reynum þetta. Þú eflaust heyrt margt að þessu áður. Við spurðum það að þessu. Ja, kannski. Kannski eins og þetta þessu. Hvernig virkar kynlíf? Já, það frábær póstur á Instagram að ganga núna sem svona, hérna, svona plakkat. Hún Hazel Mead sem listamaðurinn eða listakonan sem gerir þetta. Og það einmitt verið að segja hvað kynlíf getur verið. Þú veist að því að kynlíf getur verið svo ótrúlega margt og ég alltaf að segja við krakkana skilgreinið hvað kynlíf fyrir ykkur og hvernig kynlíf ykkur langar að stunda. Ég ekki hrifin af þessum pælingum með forleik. Mér finnst það bara bullshit, mér finnst það allt vera kynlíf og mér finnst við höfum ekki að stingskipta því eða lagskipta eitthvað. Já, þetta eina almennlega kynlífið. Þannig að ef þú getur ekki farið limurinn í leggöng þá ertu ekki í almennlega kynlífi. Þú ert bara í upphitun. Ég bara nei. Það ekki eins og sést bara horfa á stikluna sko. Þannig að líka gleymir maður allri umræðinni hinsegin fólk eða bara einstaklingar sem að stunda annað kynlíf heldur en tippin í píku sem eru rosa margir. Rosa margir nákvæmlega. Mér sé fólk sem með tippa píku. Og þarna kemur líka inn í umræðuna ég ennþá óhrein eða nei ég ennþá hrein ef ég búin að gera þetta eða ég óhrein bara eitthvað þessu umræða hvað kynlíf skítugt. Þannig að ég segi oft ég meina kynlíf oft mjög miðað á kynfæra svæðið. Það miðar oft að örvun kynfæra en það getur verið meira. Og þú þarft bara svolítið að læra inn á sjálfan og skilgreina hvað kynlíf fyrir mér og svo þarft að ræða við ef þú ætlar að vera mannari manneskju að ræða við viðkomandi. Þúst hvað þér finnst gott og segja bara ég meina ef tærnar þínar eru kynferðislegur hluti af þér þá er það hluti af þínu kynlífi. Og það ekkert allir sem hugnast tær. Það heldur ekkert allir sem hugnast tippi eða píka eða rass eða úst whatever. Þannig þetta bara að víkka þetta algjörlega út og segja allir bara hérna líka minn allt getur verið í kynferðislegu samhengi þegar ég sita í það samhengi ef ég vil hafa þig í því samhengi. En úst það sem er líka að gera eins og sjáðu svona tímarit eitthvað þar sem var bara eitthvað öllum vist heitt alda sjúga svo eyrnasneflin og svona. Fólk ekki að á mér að finnast það. Það bara máli. Bara svo þetta var með slef hljóð. Svo þetta enda þar smök þurfa allir að prófa það einu sinni. Já, eitthvað svona. Nú það inn, bara ó. Svo fundi eitthvað sé inn, maður eitthvað, what? Þannig að ég bara vil að fólk leifa sig meira að vera bara það sjálft, þekkja sig og standa svolítið með sér í því. Og þá bara skilgreinir þetta. Ok.
Getur verið óhollt að stunda of mikið kynlíf eða sjálfsfróun? Sko, bara eins og sálfræðingarnir segja, á meðan þú stundar nám eða vinnu, sefur á nóttunni og nærða matast á svona cirka eðlilegum tímum, það ertu bara í góð málum, sko. Ok, það er kannski hægt að vera háði eða háður þessu? Það er ótrúlega flókin og stór spurning og fólk er náttúrulega með áráttu og þráhyggju fyrir allskyns hlutum. En þegar fólk er að tala yfirleitt, þegar ég fæ spurninguna eins og sjálfsfrón og mikla sjálfsfrón, þá svona talan sem fólk er að hugsa kannski einhver stálbilinu 4 til 7 sinnum á dag. Mm. Og það ekki að tala mér alla daga, þetta svona einhvern veginn tilfallandi. En meina 4 til 7 sinnum á dag heldur ekki tættulegt. En ef þeir eruð illt í kynfærunum eða þeir eruð hamlandi fyrir þig, þá myndir maður að fara að skoða það. Ef það hamlar daglegu lífi eða þetta sársaukafullt. Mm. Svona önnur hvort sú kategóriða. Okay. Ég fekk eina spurningu á fyrirlestri hérna sem að mér fannst pínu vont í hjarta að fá. Og það var, það skrítið að vilja bara klára fyrsta skiptið sitt af og vera bara búin með það? Mjög algengt. Þetta þessi pressa að, sko, ok, ertu nógu góður ennþá hrein á þessum aldri eða Já. Og allt þetta? Getur aðeins svona... Já, og þetta líka bara svona, við sjáum íslenska rannsókn frá 2016 minni mig sem tvær ljósmæður gerðu á... upplifun kvenna af fyrsta skiptinu eftir fæðingu. Mm. Fyrsta kynlífsskiptinu eftir fæðingu. Þá segja þær nákvæmlega þetta. Klára þetta, koma þessu frá, fara þetta á hnefunum, afgreita. En þetta er líka svolítið... Og skemmtun. En þetta er svolítið viðþarf okkar oft viðþarf kvenna til samfara og svo þegar orð með kannski kallmenn þegar eru orðnir svona nálægt tvítugu að þá ertu komið með þetta 40-year-old virgin slash incel dæmi. Stimpill. Þá ertu komið með eitthvað svona, veist, Og þið líka þetta fyrir þessa hugmynd að þú skuldir einhverjum kynlíf í sambandi og að kynlíf þurfa að hluta af öllum sambandum og að eitthvað breytist við það að stunda kynlíf. Þannig að það rosa mikið, ég fer rosa mikið í þetta oft með krökkunum, þú breytist ekki, það breytist ekki til það er engin sýnileg breyting sem verður. Skilum, þetta er ekki eins og galdrakallin í ós, við förum ekki úr svartkvöldu yfir í lit, það er ekkert sem í alvörunni breytist við þetta. Það er svona þarf ekki að gera þetta svona stóru máli, þetta fyrsta skiptimál. Þú veist, það má líka dempa þetta aðeins og ef þú tekur þetta mitt í svona stærri og fleiri skref og vikkar þetta út, þá ég að vona að þetta lækki hans pressuna á þetta en að geðslópa fyrsta skipti. Mm-hmm. Af því það bara drullu vont fyrir ósla marga. Einmitt. Og þá þetta sé mitt eitthvað sem að fyrsta skipti, þetta sé eitthvað sem að þú actually vill gera en ekki bara því að vinkonum mín er allar búnar og ég síðust eftir. Já. Bara eitthvað, hvað með það? Já, nákvæmlega. Bara hverju breyti það? Sigga, er eðlilegt að stunda kynlíf 90 ára? Að sjálfsögðu. Já, það bara, það er eitt sem ofta klikka á og svona elliheimilum og þannig. Það koma sér að dvalarstöðum aldraðra, einmitt. Það er nefnilega oft sem að það ekki gáð að kynsjötum þar. Þau eru kannski, meina, þó að kynsjötum getur verið einkennalausir, þá getur verið einkenni af sömum. Og einkenni kynsjötuma eru kynlík mörgu öðru, þannig að fólk, gamla fólki okkar, fer ekki kynsjúkdómatest. En ef þú skoðar tölur frá landlæknisembættinu eins og tilkynningaskylda kynsjúkdóma eins og lekandi á klamydíu, þá er alveg 70 plús sem að greinast hverju ári sko. Og enginn talar þetta. Ég ætla ekki að segja enginn, en fáir. Það er ekki vinsælt. Nei. Gamla fólki og klamydían. Og viðbrunni mitt frá ungu krakkanum þegar maður var að ræða þetta bara einmitt auðvitað að við muna alls konar fólk og alls konar aldrei stundar kynlíf með alls konar fólki að þá bara, oj, amma eða afi, bara ég muna fólk stundar kynlíf. Ég segi þetta oft sko, ef ég vantar athygli í bekknum og eitthvað svona aðeins komin í algstemming, þá gerir þetta eitthvað, hei þið veitir alltaf amma ykkar frá að sér, hún á örgla kynlífstæki og þá kemur bara svona, hvað sagður þið? Þú veist, þetta bara svona, já, og svo maður eitthvað ólangama líka, sennilega, kannski ekki græju samt að þau eru bara eitthvað. Einmitt. Vistu, við viljum bara hugsa ex-fólk sem kynverur. Já, það má hitt má ekki. Já. Samfélagslega samþykkt. Já. Það mjög áhugavert. Það mjög skrýtið. Hvað kynlíf lengi? Fyrir eftir hvað kynlíf hvernig að vera að stunda og en eins og samfarir limi leggöng, það yfirleitt mjög stutt, svona kannski 3 til 5 mínútur. Sumir eitthvað svona skjóti hálftíma, en bara nei. Nú, maður heyrir líka oft umræðuna, bara ég entist í 5 tíma, bara, og þér ekki illt? Eða, þú veist? Nei, fyrir utan að þú ert inn í annari manneskju, þá viðkomandi svo aumur og viðkvæmur. Þetta er bara svona,
hvað að endast, þú veist, og ég skil ekki líka að því að krakkar einmitt segja mér oft þræði þurfi bara að stilla síman til að mæla tíman og eitthvað svona og ég er alveg gaman alls konar vísindatilraunum, en þetta kannski ekki alveg það sem, þú veist, gerði það þegar þú ert að fróa þér eða eitthvað og reyndi að bæta eitt persónulega met eða ég veit það ekki. Hinn manneskjan bara, jæja. Já, en þetta líka einmitt, þú veist, fólk miskilur það líka rosa mikið sérstaklega samfæri lífi leggöng. Að þú eitthvað endast lengi. Það sé rosa flott. Ef þú endist mjög lengi þá ertu betri í rúminu. Já, einmitt. En svo maður alltaf eitthvað, hvað segiru? Og hver hann nuta snýpinn? Engin? Nei, frábært. til að hafa ekki mér rúsinum typi, það skilur mig. Rúsinum tilurinn, nei. Já, bara nei takk. Mm-hmm. Gerði það á einhverjum öðrum tíma, einmitt. Einhverjum öðrum útfærslum, sko. En hvað þýðir að vera góður í rúminu? Hvernig getur maður orðið góður í rúminu? Ég held að númer eitt, það ekki sjálfa þig. Vita mm-hmm. hvað þið finnst gott og hvernig þið finnst það gott. Númer tvö, geta ekki við leiðbeiningar sjálfa þig. Mm-hmm. Númer þrjú, geta spurt leiðbeiningar, þess að það með annar mannsku, geta tekið við leiðbeiningunum og vera alltaf duglegur að tjekka inn á mannskun sem það með. Já. Alltaf staldra og taka bara spurningarnar, allt í lagi, finnst þér það gott og má ég halda áfram. Mm-hmm. Alltaf að taka tjekk og stöðu. Ekki vera bara hvað, nú erum við búin lengi saman, gera það oft, ég veit alveg hvernig þú virkar. Einmitt. Að þið verum breytilegt í dagsforminu. Fólk má bakka út hvenær sem er. Já, má bakka út og breytum og bara þetta ekki að virka fyrir mig í dag. Þú veist, maður kannski finnst bingokúru góðar eða ekki alla daga. Einmitt. Þú bara slökum á, gefa mig hlaup. Mm-hmm. Þú veist, þannig að bara að vera opin fyrir mannskjum sem með og svona tilbúin að bara, já, ó, ok, mm-hmm. ekkert mál. Þannig að þetta eru bara tjáskiptin, þetta eru ekki einhver tækni eða einhver stelling eða eitthvað svoleiðis. Þetta miklu betra að leyfa sér að fara í sitt eða í ferðalag og koma svo að borðin og vera bara, heyrðu, ég reyndar veit bara hvernig ég virka. Einmitt. Frekar hann umræðan ógislega hratt, ógislega fast og endast ógislega lengi. Já, og hérna, ég skal nú sýna þér hvað að vera góður í bólinu. Já. Á, ok. Frábært. Ég sést bara fram, popkók, af stað. Þetta örglega ein algengar spurningi sem ég fékk. Hvernig veistu að þú sért tilbúin? Já, þetta mjög algeng spurning. Og þarna hjá mér nummer 1, 2 og 3 einmitt, hefurðu stundað sjálfsfróun? Mm-hmm. Geturðu sagt hvað þið finnst gott? Geturðu spurt mannskjum sem með hvað viðkomandi þykir gott? Geturðu verið edrú? Ég seti rosa mikla áhersla á það. Við erum ekki að deyfa neitt eða fela neitt eða reyna einmitt komast í gegnum þetta. Við ætlum bara að vera algjörlega á staðnum. Veistu að þú getur stoppað hvenær sem er og ertu tilbúin að spurja líka hina mannskjum sem með? Og veist taka stöðuna og veit að það má alltaf bakka út úr. Getur nota viðandi verjur og veistu hvað verjur að nota og veistu hvað gerir að þú notar ekki verjur eða verjur klikka. Mm-hmm. Þannig að þú ert bara með þitt stöff á hreinu og veist, ég ekki trefin að ég tala með eitthvað að þið verðið að hafa þekkst í 11 ár. Veist, það ekkert svoleiðis. En þetta bara, ég þarna, líður mig vel með þessa ákvörðun, langa mig að gera þetta, mannskja sem ég með fær að gefa mér einmitt samþykki mm-hmm. og talar við mig. Af því við þurfum svolítið ef við getum ekki tjáð okkur og það ekki, úst, mannskja sem er með ekki að tala við okkur, þá erum við bara svolítið stopp. Einmitt. Þá erum við svolítið bara, og ef þú ert bara bullandi græður eða bullandi gröð, þá máttu bara alltaf smegja hann á baðherbergi, klára og koma tilbaka. Og það má bara kúra, sko. En það verður bara þetta að vera, ef þú ert að gera þetta mannari mannskju, þá þetta flóknara. Og það þarf að taka stöðuna á mannskjum sem með, það bara þannig. Fólk bara ótrúlega ólíkt líka, maður getur ekki gert ráð fyrir ég kannski búin að sofa hjá mannskjum sem ég sofa síðast, vill ekkit endilega sama mannskjum sem ég sef hjá næst. Og bara alls ekki og mjög líklast ekki. Nei. Svo bara annars og pítsu. Einmitt. Algjörlega. Svo betur fyrir ekki allir eins og guðinni. Elsku guðin okkar, svo manna sé að hlusta. Guðni er alltaf að hlusta. Það var hann velkomin í podcast til mín að ræða sleipefni og sjálfsfróun og ýmislegt. Já, og við vissum að Guðni sér til það. Hann var örglega til að vera það með okkur siga mín. Ég viss. Taldum verjur. Já. Margir úlingar sem að upplifa það vandralegt að kaupa smokka til dæmis. Mm-hmm. Hvað eiga þeir úlingar að gera? Í fyrsta leið eða fóreldrar þeirra, náttúrulega, að kaupa þetta fyrir þau. Borðliggjandi. Og í annan stað, þá oft gott að hafa svona hugarfarið, ég ekki að kaupa þetta fyrir sjálfum mig. Já, já. Og sumir fara jafnvel bara í önnur hverfi eða annar staðar og nýta svona, þeir sem búið að landi nýta svona eða að fara í kaupstað. Mm. Eða að fara í borgina og kaupa slatta. En smokkurinn þannig alltaf bara verið eins og við erum að tala með dömyndi og túrtabu allt þetta. Já, dömyndi, já, tíðabindi og túrtabu allt þetta. Það þarf bara að auka aðgengi, auka sýnileikan og hætt að gera þetta svona tabú. Það bara, það eitt af því sem það að gera. Veit líka það að fá í einhverjum félagsmiðstöðum, þá eru starfsmenn með
smokka já. Í einhverju þeirra, ég ætla ekki að alhæfa, alls Nei, ekki. Nei, það nefnilega, það bara sumum og sumum og stundum og stundum. Einmitt. Þannig að það svolítið erfitt, en það að gera mitt að hvetja félagsmyndstun sína til að kaupa. Einmitt. Og hafa aðgengilegt, að því ég meina, þú getur fengið stykkið á, veist, undir 54 krónum. Já. Þú kaupir stóran pakka. Og það þessi félagsmyndstun að geta verið bara, jafnvel, niðurgrætt á, þú kaupir þetta 50 kall, 200. En sko þannig þetta líka, ok, hérna margir úlingar bara einmitt, þú ekki að biðja mömmu eða pappa eða mömmu eða hvernig sem að fjölskyldunar eru, að þú ekki að biðja þau þetta. En þarna finnst mér líka að foreldrarnir eigi bara að vera fyrri til. Að sjálfsögðu. Bara, heyrðu, þannig að úlingur minn þarf ekki að koma til mín og segja, heyrðu, ég smokkur, bara eitthvað svona, þú veist, krakkar vita oft ekkert hvað það að segja, en að vera bara fyrri til, heyrðu, ég ætla bara að láta þið vita ef þú ert ykkur svona pælingum eða ef þú ert stunda kynlíf, eitthvað svona, þá getur þau náðið smokka hér, því að ef þetta ekki, ég meina, foreldrar geta, þeim að finnast alls konar það að barnið að sé að stunda kynlíf, en ekki betra að börnin að sé þá stunda varið kynlíf frekar en eitthvað sem óörugt eða óvarið? Ég segi það líka eins og við strákan, ég segi ævið ykkur að frá ykkur í smokkinn. Þegar að kunna að setja smokkinn á tippið og vita hvernig það virkar og ég segi líka að stelpunni, ég segi að prófa að setja hann á hendin ykkur, prófa að frá ykkur að koma við ykkur og finna hvernig tilfinning þeir, maður á að vita hvernig gúmmið virkar og allt þetta og vera öruggur með það. En svo var einmitt stelpa sem hafði sambandi við mig bara í fyrra dag og hún var einmitt að segja, hérna, hún segi, ég þori ekki að segja mömmu, mamma verður brjáluð. Og ég sagði já, ég finn til með þér, ég veit þetta erfitt, þetta eru erfiða samræður, hún sagði en ég, mér langar svo að ræða þetta við hana. Og ég sagði ok, þú getur verið næsta bók saman, þú getur náði bókinu mína, þú getur lagt hana á borðið og sagði bara mamma, ég búin að spjalla við þessa konu og ég þarf að ræða þetta við þig af því það mikilvægt og mér langar það og má ég það og hérna þessi bók. Ég sagði bara hjálpaði með henni og komið hérna tæki fyrir hana og svona aðstoða gagn og segði bara við hana, þetta skiptir máli. Og segði að ég hafi sagt við þig að það mætti ræða þetta, eitthvað svona. Svona eitthvað, ok, takk, það hjálpar, eitthvað hjálpar, og maður alveg svona, Þú veist, þessum svo mikilvægt þegar maður með fræðslu fyrir unglinga, að vera oft líka með fræðslu fyrir foreldra, svo þið viti hvað maður var að tala og svo maður geti kvattu áfram. Og ég segi þetta við alla foreldra út alland, kaupiði smokkin og útskýri hvað rannsóknir hafa sýnt smokka innkaup foreldra og hversu mikill stuðningur er við það að þetta, úst, þetta virkar, þetta hjálpsamlegt og gagnlegt tæki í kynfræðslu og sem forvörn að þau kaupi smokka og auki aðgengi. Og þegar, bara, mér stundum eins og bara þegar foreldrar kveikja á þessu, þá bara hvað, já, bjók, auðvitað, hvað pæla? Einmitt. En þau halda unglingar í dag oft, séu ekki, þetta sé ekki vandalega, þau halda unglingar í dag geti allt. Og séu bara eitthvað, já, þetta ekkert mál, þetta ekkert vandræðalegt. En þetta ennþá bara mjög vandræðalegt og þau fá oft skít frá afgreiðslufólki. Já, pældi því. Bara ógeðslegan skít. Bara sem eiga að vera algjörlega hlutlausir einstaklingar að vinna vinnuna sína. Já, og þau fá bara eitthvað, hvað er að vera að vera að ríða? Og svona allskora, hvað er þú nú gamall fyrir þetta? Þú veist, maður bara eitthvað, ha? Einmitt. En ég skil alveg, ég hef alveg fulla saman með þeim að þetta sé flókið og erfitt. Þannig fóreldrar grípið inn í þokkalega. Ég var ræða píkur. Gerna. Alltaf til gaman að ræða píkur. Alltaf til ég. Víkkar hún við kynlíf? Sko, píkan, það sem hún gerir, þegar hún ekki æst, þegar hún bara slök, hún bara horf á Bachelorette og alveg slök, eða kannski ekki slök í Bachelorette. Nei, það engin slökur í Bachelorette. Það engin, nei, emmitt, ok, finnum annað dæmi. Þegar hún slök, hún að horf á teiknumyndir, það ekkert að frétta, ekkert að gera það, Tom og Jóni. Já. Og hérna, að þá er hún bara yfirleitt svona frekar ósmurð og hún ekki alveg, leggungin alls ekki lokuð, en þau eru svona frekar svona, þau eru svona eigum að segja samdregin, ok? Og eitt af því sem gerist þegar hún verið gröð, þá byrjar hún að bleita sig, þá fyrir blóðflæðinu til kynfara, snýpurinn tútnar út, barmannin tútna út, hún byrjar að smyrja, leggungin byrjar að smyrja sig og barmannin smyrja sig og hún svona gefur eftir. Ef þú hugsar þetta bara eins og þurran svamp versus blautan svamp, það að kreista blauta svampin aðeins meira heldur en þurra svampin. Þetta rauninni þannig. Og til dæmis sem þú hafi verið að stunda kynlíf þar sem eitthvað var sett inn í leggungin, hvort sem að það sé kynlífstæki, margir puttar eða limur, þá gefur hún eftir og þú getur alveg fundið í smá stund eftir á, kannski alveg upp í klukkutíma, þar sem þú finnur alveg heyrið þar eins og auka pláss, en svo gengur hún innan gæsla bara gengur til baka og bara jafna sig. Þannig að þetta aldrei varanleg víkkun og hún hefur sín takmörk, skilur við, þú veist aldrei fara að koma iPad þarna inn, skilur við mig, hún stækkar ekki út í þið óendanlega. Og píkur eru ekki eins og, ég heldur við sagt þetta senast, það eru ekki eins og sokkar í rúmfattalagarnum, það er ekki one size fits all. Og það er bara þannig að píkur eru misstórar, mismikið pláss, gefa mismikið eftir, sumar gefa meira eftir en aðrar. Mm-hmm. Það er bara, það getur smurning, það getur hugarstand og svo getur það bara við líffræðin. Mm-hmm.
Það bara sjúklega flóki sko. Mér finnst umræðan allavega þegar ég var yngri, þá var þetta oft bara, ó, þessi gæla búin að sofa hjá svo mörgum, hún með svo víða píku. Já, nei, nei. Bara, það ekkert svoleiðis. Það ekkert svoleiðis. Það ekkert svoleiðis. Þannig getum við ekki nota túrtapa. Einmitt, góð punktur. Nei, og þetta líka einmitt sko, ég fékk eitthvað varandi lykla og lás eða lykillinn gæti opnað. Nei, hvernig var þetta? Veistu hvað ég að tala Eitthvað pulsur og pulsubrauð. Já, eitthvað svona. Já, nei. Og það bara staðreyndin, það komast bara ekki allir limir inn í allar píkur. Það var einu sem það svo frábært að fyrirlestri. Hún var bara, ég bara kosta því að ég bara svona fyrir litla limi. Mm-hmm. Og ég bara, gott á þér. Hún bara, já, nú ég búin að prófa nokkra og ég búin að svona sirka finna staðreyndinu mína já. Og þólmörkin mín. Og hér, já, þetta samt ekki sem ég spyrir á stefnumótum, maður ekkert eitthvað hérna reglust þig að. Einmitt. Slæta þér nú bara. Margir vill búin að hérna, mæla sig bara sjálfur áður. Það ekki eitthvað? Jú, en þá ertu kannski bara að mæla lengd, sagði til. Já, það ertu ekki að mæla, hennar, hvað heitir hér? Ummálið. Já. Það getur alltaf líka verið það stóra... Það spilar mikið í. Já, það spilar mikið í. Sigga, þetta var þetta hérna, ef þú ert með hurð sem opnast af öllum lyklum, þá það léleg hurð. Ef þú ert með lykil sem opnar allar hurðir, þá það góður lykil. Er sinna að píka sem að hleypir mörgum tippum að sér, eða öll tippin geta komist að píkunni, þá sé hún verri. Þetta var umræðan þegar ég var yngri. Og það var stelpa sem sendi mér þetta núna eða strákur sem sendi mér þetta núna 2019. Ég veit það. Af hverju erum við ennþá að tala um samfarir eða bara kynlíf yfir höfu í hverju sko setja einhverju að lykla og lása? Af hverju hafa stelpur minna rými til að stunda kynlíf heldur en strákar? Einmitt. What the fuck? Svo segir fólk að við þurfum ekki feminisma. Nei. Ég veit ekki hversu oft ég á fyrirlesturum með bara yfir höfuð sem ég fór að stað með þetta og á undan því hversu oft ég hef verið kölluð öfga feministi. Ég veit ekki hversu hvað öfga feministi er. Nei, fólk er að tala um, þú veist, þetta á að vera eitthvað fyrir kvenrembu en þetta orðsamt að vilja öfga jafnrétti ef það farið út fyrir jafnrétti þá það ekki jafnrétti lengur þannig að orðilega fellur sjálft sig. En mér slíka eins og þessi líkla lása hurða umræða, þú veist, Ég sé ekki hvað það neitt jafnrétti í því, sko, því þetta einmitt beitt, eins og stelpur tala oft og drusluskomina, mm-hmm. þetta alveg beint í hjarta þess, þú mátt alla, ég má engan. Einmitt. Og þetta bara rapplaun, þú veist, freak in the bed, lady in the streets, þú veist, já, lady in the streets, bara freak in the bed. Þú veist, þetta Madonna hóru syndromi, það lifir svo, þetta búið að vera til í textum, þú veist, þetta verður alveg að muna. Mm-hmm. Þú veist, það alveg einhver hérna, kall sem var bara með meitil og stein og að bara, konur, skuli, eigi, vera með mörgum, eitthvað hérna. Og hér erum við 2019, bara, nei, hættu nú alveg, nei, þú veist, ja. Mosin, hann átti bara að taka 100 ára að gróa, en mm-hmm. þá er þetta ennþá, þú veist, hver landvörðurinn okkar sem mætti bara var eitthvað. Að pússa þetta af steininum. Þannig að við erum að súpa seyðið af svo margra alda gömlu drastli. Einmitt. Þú veist, margra alda gömlum hugmyndum. Burt með þetta. Strax. Allan daginn. En það gerum við bara með því að opna umræðan. Algjörlega. Fleira tala mynd og víðar, eins og sagði síðast. Vilka þetta. Já, og eldum betur. Að sem erum píkuna. Blæðir alltaf í fyrsta skipti? Nei, alls ekki. Og það getur blætt í annað og þriðja. Mm-hmm. Og það blæðir ekki öllum í fyrsta skipti. Þannig að í raunlega sem blæðingin að segja, hún er raunni meira kannski að segja að það var ónóg smörning og ekki nægur undirbúningur. Þannig að hún kannski náði ekki að gefa eftir, það var þrýst of snemma eða of fast eða of mikill hörku eða of mikill. Blæðingin er í sjálfu sér ekki hættulega, þetta grærir raunni að sjálfu sér, en það getur verið sársaukafullt og óþægilegt. Þannig að hérna, og þetta það hættulega líka að þú myndir eitthvað svona að vera búast við blóði, skilur mig. Og svo kemur ekki blóð og þá að það vera sönnun eitthvað. Já, meir haft rifnaði. Já, ég með þetta vorum við að gera, ég meitt í bara mörg hundru ár Já. Vorum við að leita þessu og það ennþá verið að gera þessu menningarsamfélum í dag. Mm. Ef við erum að bíja eftir blóðinu og eins gott að blóðu skuli sjást. Já. Og hérna... Heilagar verur sem ég vil reynda meina við séum. Í. Við konur. Já, svolítið fyrir utan bara heyrðu, ef til ég að bíði nokkur dag, kem fullt af blóði. Má sofa hjá á túr. Má gera allt á túr. Ok. Ég reyndar, já, maður á ekki að segja þetta, en hérna, já, með einu mjög þekktum karlmann einn daginn varum að spjalla. Og við fórum að tala það, að fara niður á píu á túr. Já. Og þetta var mjög fyndið, ég var svona að tökur langt maður kemst með. Ok. Og hann alveg, já, ég var til í að sko, ég eitthvað. Er það? Hann eitthvað, ég svona vampíra og ég eitthvað. Já. Mér finnst það geðveikt viðmót, en þetta held ég að séu líka rosalega margar stelpur sem eru bara, af því að við erum alltaf pöllupíkun okkar,
hvernig hún lítur út og hvernig hún lyktar og alls konar svona að þannig þetta líka okay nú erum við að túr líka. Ég spurði þessu, ég spurði konuna sem daginn og yfir 2600 þáttakandi sem tóku þátt bara Facebook og þá kom þetta að þær eru hérna það bara meiri hluti sem vill ekki stunda kynlíf þegar á blæðingum. Og munnmök, það var svona bara hvert tala. Já, það í boði? Ég vil ekki stunda neitt kynlíf nei, og svo þú spurði með því munnmök Já. Og ertu snar, Já. Skilur við? Hvað að þér kona? Já, einmitt, það var pínu þannig, sko. Sem samt svolítið synd, sko, af því að Af því að sumar konur líka upplifa þegar það túr, þá það svona náttúrulega ekstra blautur og það ekstra smurning og sumum finnst það alveg heitt og sumum líður hormónulega séð bara eru mjög graðar á túr og ég spurði líka að því og það var bara mjög margar sem sagðist upplifa aukna græddu á túr. Einmitt. Og það var ótrúlega leiðilegt að það séu svo einhvern veginn að neita sér hverslags kynlíf sem það sko. Að þannig að ég held að þessi samræða með að vera, þessi samræða með að vera miklu stærri og meiri með hvað túrblóðið Og mér skynja svona breytingu á konum sem að nota þess að túrbyggara. Veistu, svo þær eru komna svona nær einhvern veginn svona líkamann sínum og veistu, að því þetta pínu átak, eða skilur þú þarst að læra inn að allt svona og þær eru einhvern veginn minna hræddar við túrblóði núna. Það minna skítugt eftir að þær fóru svona að kynnast því meira. Þannig þá held ég þetta verði svona eðlilegra og þú veist, en ég meina við sjáum það í menningunum, kannski jálfi kringum okkur en samt, ég meina við erum fjölþjóðasamfélag. Það sem að konur eru alltaf bara settar út í skúr þegar eru á blæðingum. Já, enginn að fara í skólan í dag, þú ert á blæðingum, þér blæðir kona. Vertu bara, heima. Já, heldur í þessu og byrjum einhvern veginn hérna bara, já, vá. Nú maður gleymir oft við hvað forritinu maður býr við á Íslandi, sko. Já, þú ert líka með stelpur sem eru bara ógeðslega þjáðar á túr og eru heima já. Og þú eru ekki að fara á pilluna þeir eru hræddar að þá segir fóreldrarnir, ertu að stunda kynlíf eða og það ekki fara með til læknis, það bara sagt, þú harkar þetta að þér, fáðu þér parkutinn. Einmitt. Þú veist, þetta líka raumurleiki kvenna í dag, sko, hérna á Íslandi. Úff. Já, einmitt. Þetta rosalegt. Er verra að sofa hjá með hár á kynfærunum? Mér finnst öll umræður, þess sérstaklega þegar við miðum þetta við píkur, að það eru rosalega mikið verið að pæla, sko, hvenær á ég að raka mér píkuna og vilja ekki allir strákar að ég raka mér píkuna þú veist, hvernig rétt að gera það og alls konar eitthvað svona og er það betra fyrir mig að stunda kynlíf þegar ég ekki með hár? Sko, í fyrsta lagi náttúrulega vaxa hárin í kringum píkuna. Já, einmitt. Ekki áin eða fyrir hana, þannig að það ætti ekki að vera hamlandi á neinn hátt. En ef þú upplifir það, þú veist, til dæmis út með mjög, hárvöxtur mismikill, fyrir bara því. Ef þú eru með mjög mikil og löng hár sem þið fyndist vera trufla, máttu alveg gera það sem þú sem er að flækjast fyrir sem er að flækjast, þú getur alveg snirtu eða þú eru trublað eða eitthvað þannig en ég held að þessi fóða mikið í nösunum á fólki þetta með, þú veist, ég veist stráka að segja þetta geti aldrei verið með píu sem er ekki rökuð og var ógæslega með hárin bara kost og hætt og ég held að þetta sé bara bullshit sko þegar hólmenn komi en ég veit að þetta samt eitt af því sem fólk oft talar hvort að viðkomandi var með hár á kynfærunum eða ekki og þessi umræða var enda miklu háværari þegar ég var að byrja með kynfærsluna strákar eitthvað svona Hann virkar svo stór að ég fjallaði hárin og ég bara virkar stór David Copperfield slakaðu á. Einmitt. En svo hafa þeir miklu meira rými til að fá ákveða fyrir sig sjálfur hvort að þeir vilja vera með hár á tippinu eða ekki í kringum tippið. Og við einhvern veginn þurfum eða svona hann er aftur pressan hversu mikil dama ætlar að vera, hversu fín ætlar að vera. Nei fyrir utan það ef þú rakar að þér píkuna þá hann basically debill. Hann svona að fengi hlaupabólu. Þú veist hann öll eitthvað einn doppótt og þig kanskje klæjar í henni og svo fer ekki inngrónu hár og gröftin og með allt það vesen og óþægilegu broddana sem getur verið að nuddast og þú getur náttúrulega líka svona eins og útferðin getur aukist eða þannig. Þú veist að það svo margt við þetta þegar maður segir svona okki staldraðu. Hvað virkar fyrir þig? Af hverju erum við með bara eina flata línu sem má virka fyrir aðra og að, nei, sem má virka fyrir alla og þú verður að vera þar á annars eitthvað að þér. Einmitt. Mér þótt þetta ótrúlega áhugavert. Ég fækkið þetta að við gerum kynfæramyndatökunar. Það var ókslega fyndið hvernig sumir horfa á þær. Hárlausu píkurnar stuðu sumar svakalega að það skildi vera hárlausu píkurnar. Meðan aðrir hafa horft að vera bara vá, eru allra óslega loðunar og svo hefur verið nei, það eru alveg svona fjórir eða fimm sem eru bara mjög vel vaxaðar og þá kemur svona Já, þessi loðinu stuði við bara svo. Þannig að það er svo áhvert hvað fólk hefur geðvikt sterkar skoðanir á svo sko. Hár sem við fáum öll. En þannig kemur aftur inn í líka, það kemur aftur inn í femisma og hvernig kom fram við konur og hár. Nú eru við konur með stutt hár. Ég hef bara heyrt mjög margar skoðanir frá fólki hvernig hár ég á að vera með.
Ég sko, ég var Þú hefur verið krónur eitthvað. Ég sé hvernig þú fékkst það var sko. Nei, okay, fyrsta lagi, þá leið mér eins og óléttri konu af því að fólk var alltaf að snerta á mig, snerta bara hausinn á mér. Og ég veit að óléttar konur upplifa það mjög mikið að maginn þeirra sé snertur. Mm-hmm. Og ég fékk bara í kringum bara þetta hefur fengið að heyra að því ég einhleyp. Að hvernig sko ég þurfi nú að minnka aðeins feminismann í mér ef ég ætla ekki að næla mér í karl. Og ég hef líka verið spurð hvernig ætlar að ná þér í kærasta með þessa klippingu Sólborg? Ef verðandi maki minn vill ekki vera með mér af því að ég að ræða feminisma eða ég stutthærð, þá ætla ég ekki að eyða tíma í þann einstakling. Nákvæm. Þá getur hann bara að fara að funda sér eina síðherra sem trúir á ójafnrétti. Tindrölu syngin, neki. Allir að matsa maður tindir. Almats. Nei, þetta nefnilega, og þetta máli ótrúlegt. Hafa skoðun á hvernig maður enn með hárið sitt. Og ég hef líka fengið sendi mín á fóðu Instagraminu. Hérna var ég að ræða við strák sem var, hvað kannski, svipum aldrei, ég nokkrum vorum eldri. Og þá hélt hann fyrst að ég var rosalega ósammálanum varandi bara réttindi karla. Af því að ég væri rosa mikið að tala hvernig réttindi eitthvað svona. En svo þegar upp í staði vorum við rosalega sammála, við erum kannski bara með ólíkar skoðunar því hvernig ætti að fara að þessu. Mm-hmm. Og hann sagði við mig, æ, þú veist, ég var bara að gera ráð fyrir því, þú ert náttúrulega bara að ræða þetta og ert stutthærð. Bara já, og þá átti ég að vera eitthvað kvenremba af því ég var stutthærð. Þá hafði ég, ef ég hefði verið síðhærð, þá hefði meika meira sens að ég væri svona, væri ekki að fara út í einhverjar öfgar. Þetta rosalega áhugavert, þannig hefur minni rými, ég skil ekki. Ég veit að, og það með þetta líka með hérna, hversu kvenleg átt að vera Já, og hvað að vera. Það, hvað þýðir að vera kvenlegur einhvern veginn? Já, veist fólk með mjög svona ákveðna hugmyndir hvað kvenlegt Já. Og hvað ekki þetta, nú ekki mjög kvenlegt. Einmitt, en það að ég sé kona, þýðir það þá ekki bara að ég sé kvenleg, sama hvernig ég lít út eða haga mér? Er ekki allt sem ég geri kvenlegt? Mm-hmm. Ég hef haldið það. Þetta er það sem er svo ótrúlega galið, ég meina, af því við erum alltaf að tala líkamann okkar. Ég segi oft, ég var til dæmis með gæsun og ég var svona hlýra einhver svona kjól svona sástu já. Og ég bara mjög frjálsleg með kort og hvenær ég raka mig undir höndunum það bara eiginlega hvernig stuð ég. Stundum bara eitthvað jú mig langar að raka mig svo stundum bara eitthvað alveg komnir kannski 2 vikur í eitthvað já. Nei ég ekki stuð mig langar bara að vera svona. Og hérna og maður finn alveg þegar konur af því við konur löggum líka náttla hvar aðra þetta bara Gilead. Nei ég segi það nú ekki. En það leyfraði. Að þá hérna maður finnur alveg það verða svona pínu svona vandræðilegar fyrir mína hönd svona æ hún hefur gleymt í og hún hefur ekki fattað hendurnar síðan já eða eitthvað svona æ vandræðilegt fyrir hana þú veist þetta er svona og eins og þetta með hár undir höndum hár á fótleggjum við erum að lögga alla staði líkamans okkar augnhárin okkar augabrúnirnar okkar já. Við megum ekki vera með hár fyrir ofan varirnar við erum með þá að fjarlægja lita þú veist og ég man bara eftir þessu bara þegar ég var lítil og hérna ég með svona, þú veist, ég fælt svona skott hérna aftan á sjúklega, pirrandi skott, þetta svo ljótt fyrir allar klippingar. Mm-hmm. Og það sama hvernig hár ég með, þetta skott skal alltaf mæta svæði og ég þoli það ekki. En ég manlega þegar mig að strýtt massíft í skóla, eitthvað ég verið loðin á bakinu og ég var alltaf að ha, nei, þetta er sko, þetta er úr hárinu mínu, eitthvað svona hérna. Og ég bara svona, vá, og veist, strákar voru líka með skott, þeir eru maður sem áttu safna skotti sem eru ljótt. Hefum það til það að ljóta strákarum er skott. En hérna, nei, og þetta var sem er ótrúlega magnað, veist, þegar maður upplýði þetta. Ég meina, ég var í einu grunnskóla og þá sagði íþróttakennarinn við stelpunarinn mitt. Akkur rækið ekki akkur fótleggina. Stelpunar þetta er ekki beint kvenlegt. Nei! Þú veist, þannig að við erum bara ennþá þarna, skilur mig. Við erum ennþá að berjast fyrir þessu, bara hvert að horfa á mig, hvert að pæla í mér. Þannig við erum bara basically að reyna að fjarlæga allt af líkamann okkar sem að telst mannlegt, sem að strákar hafa rými til að hafa af því við erum konur. Ég hef verið með strákar í tíma hjá sem það sagt, þú veist, ógeðslega konur með hár á höndunum, af hverju rakið ykkur ekki? Á höndunum? Á sko handleggjunum skilur bara þessi hár, bara mjúka sko, hárin. Ég myndi bara gera að ég vera að fara að fá með tattú. Það var ekki fyrir eitthvað kallt. Augljóslega. Nei, maður var ekkert eitthvað að sjá þau, ég mætti á stefnumót. Lilla vinnan. Nei, fyrir þetta bara brottar og óþægindi og hvað erum við að tala um hérna? What the hell? En svo mér var ekki raka hausina á okkur. Nei, mér var það ekki. Þú meður það ekki? Nei. Þannig að það rosalega reglur. Fylgir reglunum stelpu, verið duglegri við það. Og þetta regluverk og ég fæ oft bara svona, akkur þetta horfa á mig. Já. Akkur þetta skoðun á mér, ég kem þér ekki við. Þú mátt ekki að skoða á mér. Eins og Stella Löfi, vinkonum mín sagði, hugsa þú þíns eigins tippi. Já, nákvæmlega. Ég held að. Þetta svolítið þannig. Eða þíns eigins líka píku, hvort sem hún sé stuttklift eða síðhærð. Skilur þú það bara,
þú ert þín píka, ég mín píka, hafði ekki á að gera minni píku. En ef ég fengi kvartun frá bólfélaga sem eitthvað herðu, nú erum við mikið í munnmökum, ég myndi alveg þykja ef við getum snyrt hárin. Ég myndi alveg taka þetta, ég veri, já, ekkert mál, að sjálfsögðu skal ég vera tillitsum eða þér finnst þetta hamlandi fyrir þína upplifun þarna niðri, svo lengi sem það ekki hamlandi fyrir minn líkama, komst bara einhver samkomulega hérna. Algjörlega. Hvað framundan hjá þér, Sigríði mín? Ertu kallað Sigríður, ég einu sem bara kallað núna? Nei, þú ert að kalla mig Sigríður. Ég á tvíbróður systur sem heitir Sigríður. En ég ætla að beða afsökunar á þessu. Er hún alltaf Sigríður? Ég kalla hana Sigríður þegar ég að reyna að vera fyndin eða formleg eða þegar að ég að skammana. Hvernig gastu ekki tekið þetta inn í samræðnar þegar varst að segja hversu tengdar við værum? Að þú eitthvað tvíbróður systur sem heitir Sigríður og byrða móti mér. Gleymdi því líka. En hérna, sko, á döfunni, já, ég var að skrifa og klára framhaldið af Kynveru sem bókin hann Daða og þar förum við svolítið í karlmanninn. Við erum bara í elsku Daða mínum. Daði, veist, spoiler fyrir það sem ekki búin að lesa á Kynveru. En hún líka komin inn á Storytel, þannig að hlusta á hana. Stoppið þá podcastið, lesi söguna og komið aftur. Já, nei, ég ætla ekki að segja mikið, en bara, ég get bara sagt það, sko, í byrjun sögunar Daði pínu brotin. Og við erum svolítið að fylgjast með Daða svona að reyna svona gera sig í brók. Og ég búin að fá nokkra karlmenn til að lesa hann yfir. Ég er að safna mér fleirum. Mér vantar fleiri karlmenn til að lesa hann yfir. Hún núna í ritstýringu. Og ég búin að fá mjög jákvæða endurgjöf frá strákum sem eru búin að segja bara þú átt ekki að vita þetta. Þú átt ekki að vita að við gerum þetta eða tölum svona saman. Svona pínu svona af hverju veistu hver sagði þér. Þú veist. Þar varst að hlera okkur. Já, en ég náttúrulega bara með á andlegri upptöku í öllum þessum fyrirlestrum. Já. Veistu, þetta bara pínu eins og vera svona, þetta svona David Attenborough moment. Þú ert svona að fylgjast með, þú veist, þessu unglingar eru alltaf framandi þegar maður sérstaklega orðinn eldri og maður að spegla sig hvernig maður sjálfur og svona. Ég allan þannig og ég bara svona að fylgjast með þeim, mér finnst þetta svo magnað og svo fylgjast með dýnamíkinu og svona og bara að sita þarna með þeim í tímum og sjá hvernig þau koma við hvern annan, hvernig þau tala og hvernig þau segja hlutina. Ég bara eitthvað svona, vá. Og svo að fylgjast með aðeins eldri strákum og hvernig þetta breytist og þróast. Þannig að ég að vona að þetta verði, þetta innan gæðslapa strákabókin. Okay. Og það mjög margtar. Það eru ástir á milli drengja og það eru ástir á milli stúlkna og drengja og stúlkna og fólk óvist og það alls konar. Af því að það bara held ég að vera til. Einmitt. Það að fá það rými. Svo ég í gæsinum. Ég rosa mikið í því. Ekki stegginum. Í gæsinum. Já, ertu búin að taka það á borðinu eða þeir bara minna að bóka þig? Þeir eru bara ekki að bóka mig. Það er að fyrir gift ykkur hringi í Sigurdögg. Ekki minna. Ekki. Þeir eru bara ekki að fá því. Nei, það bara eitthvað svona, af hverju ættum við að gera það? Já. Við ætlum að hafa gaman í dag. Skemma partí. Já, og það ógst að finna eitthvað svona, við ætlum að hafa gaman í dag. Já. Og svo kvöld maður eitthvað, við ætlum að hafa gaman í dag, við ætlum að fá því. Eitthvað hérna, og þær eru svo peppaðar og þær eru bara, nei. Og þær segja allra sama. Ó, strákarnir eru svo gott að heyra þetta. Já. Og þess vegna erum við hérna, í þessum samræðum, ég og þú. Og svo eru konunnar að hlusta og eru bara, ó, strákarnir eru svo gott að heyra þetta. Svo eru þær eitthvað, nei. Sákur eru að hlusta og senda okkur skilum það. Já, nei, þið eru að fá líka rými svo til að tala okkur við einhvern annan en konan ykkar og aðra stráka verður bara því að hlusta þær og spjöllum um þetta ykkur. Þannig að ég því og svo bara fer allt af stað aftur í ágúst, sko. Getur fólk bókað þig á fyrirlestra? Já, alltaf. Ég bara, það er bara orðin mjög mikið bókuð eða skilur það bara svona ýmsa dagsetningar sem eru frá. En fólk má alveg gera það og svo má alveg gera með styttri fyrirvara, sko. Ég mjög svona, reyna að vera mjög sveigjanleg, en ég mikil svona gorkula út um allt land. Þannig að, ég veit ekki af hverju ég segi gorkula, það sé sveppur. Ói, hvað hljómar ógeðslega, ég sé að smita fólk af svepp út um allt land. Ég ekki að smita fólk af svepp. Hérna. En þannig fólk getur líka sendir skilaboð á hvað, Facebook og Instagram? Já, Facebook og Instagram og e-mail og... Sérstaklega nætuna. Sérstaklega næturnar, alltaf vakandi, býð bara eftir skilaboðum, bara spennt. Ég alltaf einhvern veginn í alls konar verkefnum og kannski ekki best að sjálf að tala hvað ég að gera af því að ég segi já við öllu. Mm-hmm. En hérna, ég að fara með saft og heimil og skóla í stóra fræðslu herferð landið. Það byrjar í ágúst, það sem við erum að tala einmitt virðingu, sjálfsmynd, samskipti og þessi virðingu í kynferðslum samskiptum, fyrir maður sinni ofbeldi inn í sambandum og hvað óheilbrigð dýnamík. Mm-hmm. Og þetta svona alltaf þessi fyrirlestrarinn ég hef verið að gera og það bætist einhvern veginn bara við kynfræðsluna. Svo erum við að tala á ráðstefnu í Mexíkó og í Svíþjóð og þú veist
það ógæslega margt svona spennandi og hérna og að fara að skoða meira svona live podcasting. Þannig að ég ætla bara að kasta boltanum til þín þar. Geggjað. Vá, ég hlakka til að fylgjast með þér. Að gera. Takk fyrir að koma til mín, Sigga mín. Takk fyrir að leiða mér að fyrsti gestur, geggja. Of course, it's an honor.